Жан-Батист Мольеры зындгонд уацмысы хъайтар Дон Жуан сдзырдта иронау, сӕвӕрдтой йӕ Хуссар Ирыстоны драмон театры. Ныр спектакль равдыстой Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны артисттӕ сӕ дӕсныйад ӕвдисынмӕ кӕрӕдзимӕ кӕддӕриддӕр цыдысты. Фӕлӕ ныр цы проектыл бакуыстой, уымӕ гӕсгӕ гастрольтӕ уыдзысты ӕрвылмӕй. Дон Жуаны премьерӕ аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Спектакль бабӕрӕг кодта Дзӕдзойты Фатимӕ. Бар мын ратт ӕмӕ сын абадӕг. Алы сылгоймаджы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг зоны, йӕхи бауарзын кӕны, уый фӕстӕ йӕ ныууадзы. Чи у Дон Жуан, философ ӕви романтик, хорз у ӕви ӕвзӕр? Аивадуарзӕг спектакльмӕ бакӕсгӕйӕ уыцы фарстатӕн дзуапп йӕхӕдӕг ратдзӕн. Сӕйраг роль дзы ахъазыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры актер Мамиты Гри. Сценӕйы уылты мах уынын кӕнӕм нӕ ӕхсӕнад. Кӕд ӕмӕ цалдӕр ӕнусы размӕ ӕрцыдис фыст, уӕддӕр уыцы ӕхсӕнады хъуыдытӕ йӕ ахаст кӕрӕдзимӕ ӕвдисы сценӕйы уылты хъайтар. Сӕрды Дон Жуаны премьерӕ ӕнтыстджынӕй ацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Спектаклыл куыстой дыууӕ мӕйы бӕрц. Сӕвӕрдта йӕ режиссер Джелыты Хъазыбег. Ныр ӕй равдыстой цӕгатирыстойнаг аивадуарзджытӕн. Фӕлӕ йӕ зон, уӕлӕрвтӕ дын ацы фыдракӕнд нӕ ныббардзысты. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Хуссары артисттӕ сӕ дӕсныйад ӕвдисынмӕ кӕрӕдзимӕ кӕддӕриддӕр цыдысты. Фӕлӕ ныр цы проектыл бакуыстой, уымӕ гӕсгӕ гастрольтӕ уыдзысты ӕрвылмӕй. Ӕрӕджы Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл театры труппӕ Цхинвалы театрдзауты размӕ рахаста спектакль Ричард Ӕртыккӕгӕм. Ричард Ӕртыккаг куы аластам, уӕд тынг рӕдауӕй нӕ райстой куыд сӕ коллектив, куыд адӕм къухӕмдзӕгъдӕй. Кӕрӕдзимӕ мах ӕнӕуый дӕр арӕх цыдысты, арӕх. Кӕрӕдзи мах хорз зонӕм актертӕ, нӕ? Фӕлӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй сын сӕ куыст мӕ сӕ аивад цӕгат базоной. Дарддӕр цыппӕрдӕсӕм октябры Цӕгат Ирыстоны актертӕ Цхинвалы равдисдзысты Фатимӕ. Хуссар Ирыстоны драмтеатр та Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрласдзӕн спектакль Къоста. Равдыстытӕ нысангонд сты ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны кадӕн. Мах ацы проект фӕзындис цалмӕ сезон нӕ райдыдта, уӕдмӕ уый махмӕ фӕзындис долӕ маймӕ ӕмӕ загътам ме афтӕ, цӕмӕй спектакльтӕ ӕвдисӕм кӕрӕдзимӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хъуыды уыди раст. Мах афтӕмӕй кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕнӕм нӕ артистты дӕр, кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕнӕм нӕ театруарзджыты дӕр, Уымӕн махӕй хъуамӕ зонӕм, театр, ирон театр у иу, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр кӕны дыууӕ дихы. Дон Жуаны премьерӕ аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ног театралон сезоны та Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры дуӕрттӕ сты гом, зӕрдиагӕй хонынц адӕмы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.